Feliz Dia di Hende Muher. Bon dia. No. Dia nos ta di bishita awe cerca juffrouw Fabus. Awe ta Dia Internacional di Hende Muher. Y juffrouw Fabus a wordo nomina como un Cool Woman of the Year. Dus ora nos a pabien. Ora nos a puntra bo conoce un persona cu ta fuerte, positivo, cu ta inspira otro hende muhernan, nan a pensa riba bo. Wow, wow, e ta e ta so emociona eigenlijk. Mi no sa ke a nomina mi, pero thank you. Esey, surprise, mi ta echt hopi surprise. Nice, bisa ku semper bo ta juggle ku tur kos. Bo ta hasi voluntario pa baseball teams, bo ta traha duro na kas, bo ta traha duro na skol i ku esei ta inspirá nan bida hopi hopi. Kon bo ta hasi pa balansa tur esaki? Ay, mi ta kere ku e poder di Dios mi ta kere, pasobra esei ta e úniko manera ku mi ta logra. I mi ta gusta loke ku mi ta hasi, mi ta hasi loke ku ègt ku henter mi kurason i mi no ta haña nunka un karga pa mi pasobra e ta sali for di mi kurason loke mi ta hasi. I un konseho pa tur e hende muhernan ku ta mirando nos awor? Trust in God, e ta yuda bo den tur kos ku bo ker hasi i bo ta logra. Dis konfia den Dios i bo kurason. Hasi loke bo kurason ta desea, bo ta desea di bo kurason i e ta logra bo semper. E ta logra. Masha danki, Happy Women's Day. Nos tin algun regalito di Pantene, Olay cu Gillette Venus. Bo award como Cool Woman of the Year. Sí, sí. The closet. Wala sa sa Y esaki tambe ta. Y olei.